Hari ini kita mau main bayi-bayian. Nah, hari ini Mama mau ngasih surprise ke kakak apa? Bayi-bayian. Nih, teman-teman, bayi-bayiannya dan ini stroller bayi-bayiannya tuh. Yuk kita buka yuk. Dari ini harganya 360 ya, teman-teman. Yuk kita buka. Aku mau main bayinya. Wow, cantik sekali. Yuk kita terapkan dulu stroller bayi-bayiannya. Dan ini juga bisa dibuka kayak gini ya teman-teman, biar bayi-bayiannya nggak kepanasan. Nah coba kak lihat kak, nih bayi-bayiannya, wah bisa bunyi juga bayi-bayiannya. Bunyi-bunyinya ada bunyi apa aja? Wow, ada nangis, mama, kakak. Dan ini juga bisa merem. Tuh bisa merem ya teman-teman. Dan ini juga bisa melek. Yuk kita boboin yuk bonekanya. Sini kita boboin kak bonekanya. Nah coba kakak dorong. Nah. Dorong lagi. Coba kak ditutupin ininya, palanya ditutupin biar dia nggak kepanasan bayi-bayiannya. Dah. Jalan, cucu. Nah, stop. Ini juga terbuat dari besi nih teman-teman nih, jadi kuat, nggak gampang patah ya. Ini untuk usia berapa kak? Usia 3 tahun ya sampai 4 tahun. Dan ini rodanya dari plastik. Yuk kita jalanin lagi. Dan ini Abang Arsya liatin apa ini? Robot. Apa? Robot. Oh, adik Arsya mau robot. Iya. Abang mau robot, abang. Iya. Robot mau beli di mana? Oh, di situ. Iya. Dan ini Dede Arci. Dede Arci, ini Dede Arci. Ini Dede Arci, ini Dede bayi Arci ini. Ceritanya nangis ya kayak. Bisa nangis. Wah, nangis ya kak. Udah boboin lagi, kelilingin lagi. Ini warna rambutnya warna apa ini? Itu pitanya warna merah. Tuh rambutnya ini dia rambutnya yang lurus ya. Kan ada yang warna rambutnya keriting ya kak ya. Ini namanya. Dadah. Dan teman-teman jangan lupa Makasih, dadah.
Dede Archie. Dede Archie. Ini Dede Archie.